lauh haic, daaih maiv lo lorqc. Daaih hnangv nor. Cuotv jauv mingh liuz buatc naaiv wuov dorngx nzueic nyei nor yie aamx jienv dien. Mv maaih dorngx. Mbuo cuotv jauv daaih faaux taux mv qaqv maengx mbong daaih loh. Ninh mbuo maaih liuh gomv daaih wuov, gomv, ndaangh gomv, faaux qaqv maengx mbong daaih, cuotv mungv ga'hlen daaih. Faaux deix njiec nzauh deix naaiv faaux qaqv maengx mbong daaih, yaac lungh ndorm nziouv deix nyei, mangc yaac buatc nzueic nyei, faaux jiex mbong daaih. Gaax mbong nzueic gorngv mangc gaax. Mbong nzueic oc, faaux jiex mbong daaih. Naaiv daaih namx namx nor, faaux jiex daaih. Mangc gaax lauh haic mv buatc ngongh niaa, mangc gaax sui ngongh naaiv. Mangc gaax naaiv, ngongh jiex jauv. O, lauh haic mv buatc naaiv, mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Maaih ndaanh nyei oc, naaiv mangc gaax. Mbuo ndaanh. Maaih laatc gaengh oix zuqc mangc sou lorz haiz bieqc naaiv nyei. Naaiv รถไฟ nyei, cie douz nyei zaamc wuov, yie mbuo daaih taux naaiv daaih maaic ninh nyei biv lorz haiz bieqc, zanc yie mbuo taux naaiv daaih. Zanc ninh mbuo faaux naaiv daaih maaiz wuov cie douz nyei zeiv aengx mingh wuov jiex luangc Norm Tau bung. Taux wuov leiz-baaix huv hnoi, leiz-baaix luoqc hnoi yie mbuo faaux jiex. Liuz yie mbuo corc yiem naaiv nyei, ih hnoi corc yiem naaiv nyei. Yiem naaiv nziaauc aengx ih hnoi yie mbuo aengx faaux jiex, yie mbuo daaih taux naaiv cie douz nyei zaamc naaiv daaih lorqc, yie mbuo, ninh mbuo mingh maaiz liuz, yie mbuo dangh aengx bieqc jienv cie aengx mingh ganh norm dorngx, mingh wuov jiex mienh nyei laangz. Liuz maaih deix yiem ndau zuov lorqc, maaih deix yiem ndau zuov, yie mbuo, yie faaux gu'nguaaic naaiv daaih ziux fangx hnangv, maaih deix bieqc huaav mi'aqv. Naaiv cie douz nyei zaamc lorqc, yiem naaiv hlang yaauc gau lorqc, nzueic gau. Naaiv maaih dorngx fu-ziux nzueic gau, deix dorngx naaiv. Ninh mbuo nyei biauv naaiv zoux daaih longx haic oc. Ninh mbuo gorngv jienv luangx Paa Mbaang. Naaiv daaih benx wuov domh mungv nyei cie zaamc, mv baac ninh mbuo yiem mv jiex faaux mv jiex mbong daaih mv jiex go nyei, zengv go deix nyei faaux mv jiex daaih. Liuz yie ziux dien bun mangc hnangv, laengz zingh oc. Gan jienv daaih mangc oc. Yie naaiv corc nziouv nyei liuz mienh mv gaengh nangc camv mbu'ziex. Maaih deix daaih maaiz biv lo haaix, maaiz sou lo haaix, maaih deix se daaih zuov mv bei lorqc. Yie mbuo mienh yiem ndau aqv, maaih deix zueiz, maaih deix zueiz jienv, maaih deix souv jienv yiem ndau. Liuz maaih deix faaux gu'nguaaic mingh maaiz sou mi'aqv. Mangc gaax haav biauv nzueic gau, mangc gaax. Biauv zoux daaih nzueic dingc. Ndau ga'ndiev maaih ga'naaiv maaic, maaiz nyanc lo haaix ndau ga'ndiev maaih nyei. Nzueic gau lorqc, mangc gaax wuov ngaanc ndau-kamx, ninh mbuo cenv jauv jiex wuov ngaanc. Ndau-kamx ndau-mbaang yiem wuov ngaanc. Deic-bung jiex leun nzengc lorqc, naaiv deic-bung kuh yiem kuh nyanc nzengc aqv. Naaiv daaih leiz mv nangc doix hnangv. Haaix nyungc leiz, haaix nyungc deic-bung yaac nzunc wuov daaih mv doix Meiv Guoqv nyei lorqc. Meiv Guoqv nyei daaih longx jiex. Meiv Guoqv nyei weic zuqc Meiv Guoqv nyei deic-bung daaih wuov Tin-Hungh zeix, wuov Tin-Hungh cenx faaux daaih, Tin-Hungh zeix cenx faaux daaih bun Janx cenx faaux daaih maaih cong-mengh yiem naaic liuz aqv. Norm-norm guoqv yaac ih zanc naaiv daaih zuotc jienv naaic Meiv Guoqv nyei leiz, zuotc jienv Meiv Guoqv nyei jauv mingh nyungc-nyungc, ninh mbuo zuotc jienv mingh aqv, yaauc nyei, longx haic nyei. Niouv cie yaac yiem naaiv Lauv Guoqv naaiv caux Meiv Guoqv fih hnangv, dongh bung niouv wuov Taiv deic aqv, caux dongh wuov yiem Faa^lang^setc wuov bung nyei duangc wuov bung niouv. Daaih longx yaauc nyei, nyungc-nyungc daaih wuov Tin-Hungh zeix daaih. Meiv Guoqv yaac wuov ih zanc aengx ginv duqv siang-hungh daaih, hnamv daaih aengx cenx longx jienv faaux aqv. Liuz norm-norm guoqv yaac aengx haih henv faaux, haih longx faaux. Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac haih yiem naaiv mingh hnamv daaih haih gormx, haih buangv lungh ndiev, weic zuqc Ziouv zeix aengx orn dauh siang-hungh faaux daaih. Dauh siang-hungh naaiv benx nitv Ziouv Tin-Hungh fatv haic nyei, gengh nduov sienx Ziouv longx haic. Ninh yaac oix ziux goux jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh. Ninh oix bun Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac haih gormx lungh ndiev, yaac haih bun baeqc fingx duqv longx nyei jauv nor, ninh gengh haih zoux longx, ninh goux longx mingh yiem naaiv mingh. Liuz mbuo yaac daux gaux weic ninh camv haic nyei. Yiem naaiv mingh mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh yaac dongh mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac daux gaux weic jienv ninh mingh, bun ninh nduov haih cenx jienv mingh aengx gauh longx jiex loz wuov. Nyungc-nyungc waaic nyei jauv oix bun ninh cuotv nzengc, bun ninh aengx cenx faaux daaih longx jienv mingh oc. Nor laengz zingh. Mangc gaax ninh mbuo nyei cie, dongh tor mienh nyei cie. Wuov norm wuov benx wuov buo norm cie yienh nyungc cie, zuqc daaih tor mienh. Dorh mienh mingh nziaauc mingh zipv mienh, dorh mingh naaiv mingh wuov. Deix naaiv hnangv nor. Norm cie รถแวน yaac fih hnangv nyei, dorh mienh mingh. Zanc naaiv mbuo deix naaiv daaih dorh mienh nyei cie, yaauc nyei, nzueic nyei lorqc. Yie yiem naaiv nor yie mv baac geh nyungc cie mv baac lorqc. Naaiv kuh geh nyei, yaauc nyei. Yie mbuo mienh maaih deix zueiz jienv naaiv zuov naaiv. Yie naaiv zueiz jienv naaiv zuov. Faaux mingh kouv faaux jiex nor, ninh mbuo mingh yaac mv zoux nyungc nor, ninh mbuo wuov deix mingh maaiz duqv. Mbuo deix yiem naaiv zuov. Yie mbuo jaa naaic nqaapv deix fangx yiem naaiv nqaapv daaih liuz, nqaapv jienv naaiv benx wuov รถไฟ zaamc nyei biauv. Yie mbuo nqaapv liuz yie mbuo mingh aqv, aengx cuotv jauv mingh aqv. Laengz zingh oc. Maaiz liuz cie biv liuz yie mbuo cuotv daaih lorh mangc gaax jiex norm mbong hlang gau mangc gaax. Mangc mv buatc mi'aqv. Mangc gaax mbaengx wuov jiex, mangc gaax mbaengx long mbaengx zong wuov jiex mangc gaax. O, mbaengx gengh hlang gau mangc gaax. รถไฟ jauv. Mbaengx lorqc, mbaengx long. Mangc gaax jiex mbong, wuov jiex mbaengx lorqc mangc gaax. O, gauh buatc longx deix naaiv, gauh njang deix nzunc naaiv. Mbaengx gengh yie naaiv nor yie faaux, yie naaiv nor yie faaux dorngx nzengc deix mbaengx lorqc. Gaax รถไฟ cie douz nyei jauv, zoux duqv yaauc. รถไฟ jiex loh mangc gaax, jiex baac meih loh. Jauv waaic nyei, mingh donx nyei, maiv haih mingh duqv sieqv. Domh cie yangh gau zaih, nduov jauv waaic nyei. Taux huaav deix i norm mbaih jienv daaih wuov, domh cie gaax. Wuov norm dorc deix wuov norm caaiv jiex ndaangc i norm. Mangc gaax go dingc. Yie yaac mbong dingc lungh mangc gaax. Norm ndaauv gauh hlo gauh. Naaiv ninh mbuo zorc jauv longx nyei lorqc, laatv njang longx nyei, mv baac za'gengh waaic nzengc ih zanc. Naaiv domh cie tor ga'naaiv daaih cie hniev gauh ngatv gauh daaih wuov cement ninh mbuo zorc daaih liangv bieqc daaih liuz, naanc gauh huv nzengc gaax. Gapv gangx nyei mingh loh, jauv loh mangc gaax. Mangc gaax. Mangc buatc nzueic gau, yie ziux deix naaiv buatc nzueic nyei, naaiv nzueic gau, yie buatc ziux deix daaih hiuv jienv naaiv. Naaiv yie mbuo faaux jiex Mungv Naan wuov, ndau deix Mungv Naan wuov yie mbuo daaih duqv yiem naaiv ziangh hoc lorqc. Daaih lauh aqv, ziouc lengh deix lungh, mv baac mingh gaengh taux zengv go nyei, mingh i norm lengh ziouc se taux buatc nzueic nyei ziux deix. Mangc gaax nzueic nyei, faaux jiex mbong. Aav, naaiv ndeic-ndungv oc, zoux ndeic nyei ndeic-ndungv wuov, mbuo heuc ndeic-ndungv wuov. Ngaanc daaih naaic. Buatc nzueic gau, naaiv deix dorngx buatc nzueic gau. Hlauv lo haic buatc nzueic gau. Dauh diuc lo haic. Hlauv, hlauv lo diuc. Deix ngaanc deix ndiangx naaic zungv benx ninh mbuo zoux wuov ndiangx-zung nyei ndiangx. Naaiv zungv ndiangx-zung nyei ndiangx. Nzueic gau lorqc, yie mbuo mingh mv gaengh taux. Taux jangx gorngv mingh mienh laangz wuov mingh mv gaengh taux oc. Corc maaih go, zengv go deix nyei oc, corc maaih go nyei oc. Deix naaiv mbu'ndauh oc. Mbu'ndauh jauv maaih deix cuotv faan nyei, maaih deix cuotv faan nyei naaiv. Ndau deix buatc cuotv deix faan nyei. Ndeic, jiex deix ndeic. Mbu'ndauh faan, mbu'ndauh cuotv faan aqv. Cuotv faan nzengc. Mbu'ndauh cuotv faan nzengc. O, zungv zeiz faaux mv jiex mbong nor, mv buatc, mv buatc nor, mv buatc mbu'ndauh ninh mangc gaax. Yie ndiangx nzueic nyei ziux jienv. Mangc aengx buatc naaiv nzueic nyei, ziux deix mangc gaax mingh. Deix ndiangx cuotv biangh daaih nzueic nyei mangc gaax. Biangh nzengc naaiv. Mangc gaax fu'jueiv. Naaiv mbong hlo gau laang gau naaic yietc zungv zuangx ndiangx-zung nzengc. Faaux mbong ndongc haaix laangh ninh mbuo zuangx duqv nzengc mbuo loh ndiangx-zung. Jiex zorng, jiex zorng jiex yangh nyei mingh ndiangx-zung. Mbuo zuangx mingh mv gaengh taux, maaih go nyei, zengv go deix nyei. Ndiangx-lungh ga'ndiev. Mangc mv buatc, njiec jiex, njiec jiex buatc se ndiev nzengc mangc gaax. O, liuz mangc gaax naaiv taux naaiv jauv-saax daaih mingh, yietc bung mingh yietc nyungc, bung mingh nyungc, bung mingh ganh norm dorngx. Mangc buatc dauh jangx bun mingh maaic deix ga'naaiv yaauc gorx. Maaic ga'naaiv lo haaix, maaic wuov ziepc nzaangc jaax lo haaix, maaic ziex nyungc ga'naaiv, maaic koi baengh nyei ga'naaiv lo haaix, maaih nzoih naaiv yaauc nyei. Laengz zingh ninh naaiv benx Janx-Ba'miuh lorqc. Hi, how are you? Good. Yie longc ziepc nzaangc jaax mv baac mv longc aqv, laengz zingh. Deix naaiv hnangv nyaanh maan naaiv lorqc. Hniev nyei oc. Yauc nyei maah, hnangv nyaanh maan nzueic nyei. Yie mbuo zinh ndaangc dorh fu'jueiv daaih hnangv nor hopv nyorx. Dorh jienv hnangv nor hopv nyorx, ninh maa dorh jienv hopv nyorx daaih hnangv nor, lungh hnoi hopv jienv mingh zoux gong daaih hnangv nor hopv jienv nyorx, nyiex jienv ganh liangh-zorng mingh kouv gau oc. Mangc gaax naaiv korv-lienh gau, haaix dauh buatc liuz naaiv, dongh wuov daaih tengx jienv ninh maaiz deix. Mangc gaax ninh hopv jienv nyorx, mangc gaax ndongc naaic kouv, mangc gaax. Korv-lienh gau oc, mbuo maaih haaix dauh eix duqv maaiz hnyouv nor tengx ninh maaiz deix oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Mangc gaax nyaanh diuh naaiv. O, naaiv gengh zien nyei saah. Naaiv mangc gaax zanc deix nor yie maaiz i diuh nzuonx. O, ninh nyanc maan nor haiz camv gorx biaav-mbiaac yaac maaih. Norm gauh hlo jiex. Jaax-nau juqv giv jorng wuov. Naaic mbuo dorh mingh zoux hnyouv juqv giv jorng naaic, zoux buv nor niaa. Zoux buv. O, naaiv se nyanc maan aqv. Loz-hnoi inh dauh mangc gaax. Norm, norm. Yie mbuo jaa naaic nqaapv deix fangx yie naaiv nqaapv daaih liuz, nqaapv jienv naaiv benx wuov รถไฟ zapc nyei biauv. Yie mbuo nqaapv liuz yie mbuo mingh aqv, aengx cuotv jauv mingh aqv. Laengz zingh oc. Maaih satv longc naaiv, maaih satv. Gaax baengx hnangv naaiv, naaiv baengx naaiv fatv gauh laaic naaiv baengx. Naaiv domh cie donx nyei faaux jiex naaic mungv hec tor ga'naaiv hniev sutv loh. Gaax nie-mbung gau, jauv-hlen ndiangx, nie-mbung daamh gau, ban mbuov nyei. Laangz nzic ndiev nzueic gau, mangc ndiev maaih lingh wuov mbiauh ndeic lo haaix, zoux ndeic lo haaix, mangc nzueic ndeic lo. Corc mingh mv gaengh taux, yie ziux jienv naaiv corc mingh mv gaengh taux ninh mbuo laangz oc. Corc maaih zengv go deix nyei, maaih ziepc lengh leiz jauv, maaih ziepc leiz jauv nyei dorngx ziouc daaih taux. Naaiv ndeic-hungv, maaih ndeic-hungv laaix, naaic ndeic-hungv jiex mbong laang gau wuov yaac ndeic-hungv oc. Haaix ndau buatc njang, buatc yangh deix naaic ndeic-hungv nzengc aqv. Mangc gaax nzueic dingc, mangc gaax mangc go daaih gaax. Ninh gorngv ninh mv gaengh maaih nor, liuz yie ziux jienv dih hnoi mbuo haaix dauh buatc wuov, mv nqemh naaiv daaih lorz oc. Daaih naaiv lorz ninh. Nor laengz zingh oc mbuo, mv nqemh oc. Maaih lingh, maaih lingh tei lorz deix naaiv. O, deix biangh yangh nzueic nzueic nyei naaiv ga'naaiv. Nyungc ndiangx naaiv cuotv biangh daaih nzueic nyei lorz yangh nyei. Naaiv duqv nyungc ndiangx yaac mv hiuv, naaiv deix ngongh jaan ndiangx yaac mv zeiz. Duqv nyungc ndiangx. Maaih biouv lo haaix maaic yiem naaiv. Naaiv da'laaix norm mungv waaic hlo nyei, lo hlo deix nyei lorqc liuz, maaih youh zaamc, maaic ga'naaiv camv nyei, maaih cie lo haaix, maaih wuom-bung lo haaix, maaih ga'naaiv camv nyei. Mbuo taux naaiv daaih dingh naaiv, dingh daaih naaiv mingh wuom-bung lo haaix, nziaauc mangc gaax wuov ngaanc mbong. Wuov ngaanc maaih mbong hlang wuov ngaanc nor. Ninh mbuo yangh jauv jiex mv maaih mbong mingh mangc gaax ninh mbuo maaic biouv lo haaix, maaic ga'naaiv lo haaix nor. Ga'naaiv mangc gaax, maaih hnyouv biouv fai maaic lo haaix mangc gaax. O, maaih hnyouv maaih nyei. Guaa lo haaix maaih ga'naaiv maaih nyei. Yangh guaa lo haaix, maaih dopc lo haaix, maaih lai-beu lo haaix, maaih nzoih. Mangc gaax huaav bung nor. Maaiz duqv wuom daaih loh, maaiz duqv wuom daaih jiex loh, ninh mbuo ndau deix zuov lauh loh. Janx gatv mbiauh mborqv mbiauh lo haaix, yiem nzoih naaiv lingh deic. Mbuo maaih deix gatv ziangx aqv, maaih deix mborqv ziangx aqv, wuov mengh. Ninh mbuo daaih mingh mv gaengh taux wuov laangz, wuov norm laangz. Mbuo corc yiem jienv ndaamv jauv nyei. Daaih go nyei lorqc, za'gengh zeiv go gauh lorqc. Deix suangx lai lo haic. Bieqc ninh mbuo biauv loh, mangc gaax, bieqc ninh mbuo laangz wuov loh. Bieqc ninh mbuo nyei wuov diuh jauv. Wuov norm ninh mbuo laangz yiem ndau lorqc, ninh mbuo daaih laangz daaih dongh naaiv ninh mbuo biauv ndau aqv. Taux loh. Ninh mbuo lingh deic lo haaix nyei naaiv. Liuz aav lamh taux haaix daaih jienv maengx, jienv maengx deix dorngx ndau haaix ndau mv bei lorqc, aav lamh taux haaix. Daaih go nyei lorqc, gengh siang-aanx nyei daaih, daaih gau taux aqv. Ninh mbuo mbietv loh, ninh mbuo mbietv mbiauh nqaauv aqv, haav janx mbietv mbiauh nqaauv aqv, mbietv jienv mi'aqv loh. Ninh mbuo ngongh yaac bungx jienv naaiv nyanc mbiauh nqaauv. Jueiv, horqc saeng. Naaiv daaih, lamh taux haic. Taux ga'naaiv lorqc. Nor ninh mbuo maaic, maaic jienv ga'naaiv nyei, naaiv liuc ga'naaiv mbiauh nqaauv, mborqv mbiauh, mborqv liuz mbiauh, mbiauh nqaauv ndui jienv mangc gaax. Bieqc loh, bieqc ninh mbuo biauv loh. Biauv yiem naaiv ninh mbuo mangc gaax. Yungz jai yungz dungz nyei dorngx. Norm loh naaiv. Taux loh, taux naaiv loh. Taux naaiv bieqc, taux ninh mbuo biauv dongh naaiv. Mbuo taux ninh mbuo biauv daaih loh. Taux ninh mbuo biauv daaih. Baengh orn oc, longc hnyouv duqv buangh oc, ziex dauh longc hnyouv duqv buangh oc. Yie heuc Dorn Cing nor. Longc hnyouv oc, a'hneiv duqv buangh oc. Duqv buangh oc. A'hneiv, a'hneiv. Yie hnamv daaih nor meih zieqv duqv. Wuov norm ziouc faix orqc, ih zanc hlo daaih longx nyei haic, youh diex naaiv bieqc yie. Wuov saeng-fuqv hiuv duqv buv fin nyei haic. Daaih saeng naaiv mbaanv wuov buv fin wuov. Zanc Siouc. Zanc Siouc daaih saeng. Zanc Siouc daaih saeng nyei bun. Naaiv yie wuov wuonh jien nyei jaax-youz, jaax-gorx. Yie caux ninh benx hnangv. Kuh yiem gouv, ninh mbuo biauv kuh yiem dingc. Naaiv wuonh jien nyei nauv diex dongh naaiv saah. Meih wuonh jien nyei nauv diex saah. Saeng-Liouh nyei dorn caux wuov ninh nyei gauv benx i youc bueiv. Ninh nyei gauv, ninh dorn-hlo wuov. Saeng wuov. Saeng caux Saeng-Liouh nyei mbuangz wuov naaic. Saeng nyei sieqv dorn caux Saeng-Liouh nyei mbuangz naaic i muoz sieqv. Ninh benx gauv nyei bueiv nyei die. Yie yiem Zinh Korng, yiem Zinh Korng sunx. Kuh yiem gouv ninh mbuo, biauv ninh mbuo dorngx mangc gaax kuh yiem gouv se longc hnyouv duqv buangh oc. Longx nyei saah? Yie Saeng-Fuqv. Saeng-Fuqv. Youz ni? Longx oc. Longc hnyouv duqv buangh oc. Mangc gaax ninh mbuo nyei kamx-buoqv yiem naaiv. Zuangx jienv mingh ga'naaiv biouv. Kamx-buoqv yauc gau, nzueic gau mangc gaax. O, yaac maaih maiv kam ndiangx, maiv kam biouv jungx joih gu'nguaaic wuov. Mangc gaax maiv kam biouv jungx joih nyei oc, mangc gaax. Mangc gaax wuov, jitv gau wuov. Jungx joih nyei faaux gu'nguaaic jitv gau mangc gaax. Nzueic gau lorqc ninh mbuo nyei biauv nyei kuh yiem gau, cuotv ndiev huingx jangv nyei cuotv ndiev. Naaiv maengx buonc yiem kuh yiem gau, nzueic gau biauv. Gaax ninh mbuo norm ziqc biouv ziangh jienv ndau, nzueic gau mangc gaax. Yaac benx youz. Haaix dauh yaac benx youz, ninh mbuo benx i muoz saah? Longc hnyouv duqv buangh, longc hnyouv duqv buangh. Naaiv wuov bueiv nyei youz, saengx nyei youz, a'hneiv duqv buangh ninh mbuo. Naaiv saengx nyei daaih dongh naaiv.